Żati, kołobku leżati, Kolobok to jest nazwa bajki. kołobok leżati. To jest taki chlebek okrągły. Naskучило колобку лежати. Знудило się колобку leżeć. Skociw, win, zwikącja na pryzby, pryzjabu, Przetłumacz teraz, co powiedziałam. pryzjabu, a z pryzjabi. Skociw, win, skoczyła na A to ja nie wiem. win, wikącja Na pryźbu. na pryzbu. A nie wiem, co to jest pryźba sama. A z pryzbi na stieżniku. Na co? Stieżniku. Na ścieżkę. A, ta i paka Tysia. pakaczymsia Kociusia. za robota. A, nie, borota? Zaworota. Za worota.